Чонға тузында имнег полызиин пирер ӱчӱн республикада алынҷа тоғыс апарылча. Халғанҷы чылларда кічіг аалларда ла нинҷе ФАП пӱдірілген. Іди Таштып аймаандағы Индіркі Хурлығыста 2011 чылда кӱскіде пайрамни наа ФАП азылған. Пу аалда ла чуртағҷылар саны сағам 300-ке чағын. Че ирткен чылдаң сығара имнег туразы тоғынмин сыххан. Аалдағы фельдшер час паланаң одырча. Специалисттер сурии мында ла аар турбинча. Индіркі Сиирдегі аал чӧбіне кірче пис аал, ӱзінде ФАП пар. Че фельдшер пір ле, ол тынағдағы кізі. Верхний Сиирде кізі чоғыл. Вот кирек андар фельдшер. Курулгашта анда фельдшер пар, ол ам декретный отпускта. Ам хайди чоохтирға, можем аларға на время декретного отпуска кізіні. Аалларда ла нимес, аймахтардағы ӧӧн имнег тураларында даа имҷілер читіспинче. Пу кӱнде Таштыпта хирург, харах имҷізі киректелче. Чииттер аалдағы имҷі программаҷа кирек син тоғынып парыбысчалар. Кӧп чыллар істеніп, тынағға чит парған имҷілерні алыстырар специалисттер чоғыл. Че ол сурығны пӧгер тоғыс иділче. Ағаа хоза Таштып аймаандағы ӧӧн имнег туразын істінең наачылабызар оңдай табылды. Пӱӱл олған консультациязын тиксі тыхтабызарға федеральный бюджеттең ахча позыдылған. Амғы тустағы кирексіністерге килістіре тимнелер ол. Хазых палалар ағырыбысханнарнаң тоғаспастар, оларға алынҷа ізіктер кӧріл парған. Мындох пос регистратуразы полар, наа тиріглер, мебель алылары кӧрілче. Пӱдірігҷілер тыхтағ тоғыстарына июль айдох чапсынғаннар, кӧзенектер турғыс салғаннар, чарытхы палғалызы алыстырыл сыххан, мынаң пӱдірігҷілер тоғыстарын тохтат салғаннар. Где-то 77 чылларда пӱдірілген здание поликлиниканың. И капитальный мындағ ремонттар полбааннар даа, текущий ремонттар удаа иткебіс. Прай алыстырылар. Сантехниканы прай, трубалар, батареялар и полларды прай цементировать поларлар, заливаться полар прай. Но тоғынчалар, хайди чоохтирға, графиктең отстают. Олған консультациязын тыхтирын Таштыпта хаҷанох сахтааннар. Ахча позыдылғанда хайди итпес, че сағам прай ниме подрядчиктең полча. Чахығны сентябрь ай тоозылғанҷа толдыр саларға кирек. Маңнанарлар ба, сағам пілдістіг нимес.